يعني ما كنت نستنى فيها ما طولت. آه، كل رياضي يعني جزائري يتمنى تجيه في لا ديسيبلين تاعو، يعني تجيه اون ديستانكسيون. ويعني كي تجي حتى من بعد اعتزالك سي ان سيني اونكور بلو فور. جوستومون كي قلت بعد اعتزالك اليوم، الاعتزال ديالك ربما كان طرح تساؤل علاش، وشنو هي السبه. بورتون لاج كان 28 اون 29، وشنو نقولوا باللي السبه اللي دفعتك باش تعتزل يعني هذيك لابيريود؟ كل واحد يعني يتمنى يخير هو الوقت اللي يعتزل فيه، ويخير حتى هو يعني لا فاسون اللي يعتزل بها. انا عشت وقتي يعني مع المنتخب وقدمت الشيء اللي نجم نقدمه، الحمد لله على كل شيء. ما كانش يعني دي غيزون اخرين للاعتزال. جوستومون ما نقولوش باللي انت كان جينيراسيون تاع زياني، تاع بالحاج، نقولوش باللي خرجتوا من لا بتيت بورت تاع انت هكذا تحس فوالا بالك ان تريستاس هكذاك خرجتوا ولا كيفاش؟ يعني ما نجمش نهضر على زملائي يعني اللي كانوا يلعبوا معايا، انا نهضر على نفسي. يعني كل واحد جوستومون مي يصلح. بصح كنتو اون جينيراسيون اللي مدت لو فوتبول، سيرتو كي نحكوا على زياني جيتو انتوما اون جون ليكيب ناسيونال اون 2002 2003، ومن بعد بارتيسيبيتو في كوب دافريك 2004. مديتو بورتون لا بيريود اللي جيتو فيها كانوا سراوين يجوا دي جوار اللي نظن باللي اللاعبين هذو كل يستاهلوا حتى هم كل قدر من الشعب الجزائري، والشعب يحبهم. يعني مش باش نهضر على الموضوع هذا انا بصح كريم نادير كي يجيو للجزائر دائما يصحوا بالمحبه تاع الشعب. بصح صاحب اللي حتى ان غارسون كيما كريم يميريتي اون سورتي ان بو ديفيرونت. بس هذه كرة القدم، وان شاء الله حتى نتحسنوا في الموضوع هذا في المستقبل ان شاء ما الله. نقولوش باللي احنا لو فوتبول سيرتو احنا لي زالجيريان كاين شويه انغراتيتود، شويه سياسه نكران احنا هنا في الجزائر. لا درك الواحد ماهوش لي زاسبي نيجاتيف تاع الفوتبول يجيبهم لينا الجزائر. ما احناش اون اكسبسيون في العالم. احنا فوتبول سي ان موند ديفيسيل في العالم كامل، و ني با اون اكسبسيون احنا في الجزائر. الفوتبول هكا. درك حنا لازم برك باش ما نقعدوش في ان اسبي نيجاتيف، لازم واحد يتقدم ويخمم على المستقبل، وكل واحد يخمم على المستقبل تاع الكرة تاعنا، على المستقبل تاعو كلاعب سابق قادر يعاون به الكرة في المستقبل، كما كريم كما نادير كما مجيد كما رفيق صيفي يعني كل واحد يقرا في الدومين تاعو قادر يعني يزيد يقدم حاجة يعني اسون نيفو ينجم يقدم حاجه في المستقبل. لا لا بصح قبل ما الواحد يكون مدرب في المنتخب عنده خدمه كبيره قبل مع نادي، يقدم دي ريزولتا في الانديه اللي يخدم فيهم، ومن بعد ان شاء الله ينجم يتمنى يدرب المنتخب ان شاء الله. جوستومون نقولوا شويه اللور عنتر لو كان تسمح فوالا لا كاليفيكاسيون لا كوب دي موند، نولوا هذيك لا كاليفيكاسيون هيستوريك. كاليفيكاسيون هذه عندها درك تقريبا 10 سنين. 10 سنين 10 سنين الوقت يفوت. جوستومون لو بوت ديالك يا ماركي درك لا انا ما سي ان تري بون سوفونير، بصح جو بريفير درك نشوف القدام ونهضر على المستقبل ان شاء الله. ان شاء الله. وعلى الخدمه اللي قاعد نخدم فيها دركا باش ما نبقاش نعيش في الشيء اللي فات صح قدر من عند الشعب، قدر كبير ومسؤوليه. القدر هذا مسؤوليه، ولازم هذا يحافظ عليه ويجرب يرجع حاجه في المستقبل في دون ان بوست ديفيرون ان شاء الله. جوستومون انتر اكس جوار واليوم كوم ماناجر، واش اللي تغير واش اللي تبدل؟ اسكو تحس الميم سونتيمون كيما كنت افون ولا تبدلت عليك؟
فدوموند Le sentiment اللي تحس به c'est que tu vieillis. Il a plus 25, 26, 27 ans, les années passent, mais le plaisir de revenir en Algérie, il est toujours le même. La passion qu'il y a autour de l'équipe nationale, qu'il y a autour du football Ta'na, il donne autant d'envie de participer à l'aide de notre football, Inch'Allah. Ça c'est des choses importantes. Donc c'est les choses qui changent, c'est que tu as plus de réflexion. Que quand tu joues, tu fais ton match, tu rentres chez toi, mais là quand tu es dirigeant dans un club ou quand tu penses à l'avenir, tu es plus dans la réflexion. justement انت قلت l'aide l'équipe nationale وكل mais l'aide هذا في côté technique par exemple comme entraîneur ou là côté comme dirigeant comme Moi, je ne me suis pas dirigé vers l'entraînement. Donc, si un jour, Inch'Allah, je dois aider pour notre football en général ou pour notre sport en général, ça sera pas comme entraîneur. Après, il n'y a pas que le poste d'entraîneur dans le sport. ça sera quand par exemple Aujourd'hui, on n'est pas... c'est trop tôt pour en parler. Déjà, moi, je suis en poste dans un club, j'ai beaucoup de respect pour mon club. Et je ne suis pas prêt en termes de bagage, en termes de diplôme. Donc je pense que j'ai encore pas mal de choses à apprendre, Inch'Allah, pour avoir les compétences nécessaires. كل جيل يعيش بلا manière تاعو. D'avoir un avis extérieur et un jugement, c'est très très facile, mais moi j'aurais pas ce genre de jugement. Je peux dire juste on vit une période très difficile en équipe nationale. Médiatiquement, c'est compliqué aussi, au niveau autour de l'équipe nationale. Donc ce que je leur souhaite, j'ai vu encore des garçons de l'équipe nationale hier, ici à l'hôtel, ce que je leur souhaite, c'est vraiment de pouvoir s'exprimer, Inch'Allah, du mieux possible et d'avoir de la sérénité autour de notre équipe nationale, Inch'Allah. justement mais بصح نشوفوا باللي لي سيبورتور وبيبليك الجيريان اللي ما يصبرش اليوم مع هاد لي ريزولطا اللي يديرهم ليكيب ناسيونال ولات كاين ما نقولوش مشكل ولكن بين لي جوار وبين ليكيب ناسيونال والبيبليك سا مارش با ما يشتمش ميم سي لي غرادا ما كان ماشي كيما كانوا نشوفوا ستاد نقدروا نقولوا فيد سان جويي لي ماتش اميكو الاخرين تاع ليكيب ناسيونال بارابور افون لي ماتش اميكو حتى في الجيل تاعنا عرفنا ستاد 5 جويي فارغ بارابور ريزولتا ولا ما الشعب تاعنا يحب ليكيب ناسيونال يحب بزاف ليكيب ناسيونال وكيما يحبها il peut être déçu. C'est de la déception, c'est pas que اليوم الغدوة الشعب ما عادش يحب l'équipe nationale, c'est pas ça, c'est que il est déçu de la façon de jouer, il est déçu des résultats. بصح كون يشوفوا ان جوار البرا يصوروا معاه، كون يشوفوا محرز يحبوه، كون يشوفوا براهمي وحده يحبوه. دركا الشعب بغى يشوف une équipe. Il veut voir une équipe ensemble. Et c'est là que j'espère, Inch'Allah, qu'on va retrouver une équipe. Et quand on regarde sur le terrain, si le public il ressent rapidement une cohésion dans le groupe, tu verras que le stade il va se remplir très très rapidement. Ça c'est pour moi c'est la chose la plus rapide. الشعب يرجع يحب l'équipe المنتخب كما كان يحب وهذه c'est très rapide. تشوف بلي عندنا اون شونس هما داروا قال لك لا دومي فينال، تشوف بلي كاين اون شونس ولا مع لا سيتوياسيون اللي فيها ليكيب ناسيونال ديفيسيل. ديجا لازم نخرجوا من لا كريز هذه قبل ما نهضروا على دومي فينال ولا فينال، نخرجوا من لا كريز هذه ونوجدوا لا كوب دافريك de façon sereine. Ça sera déjà un objectif intéressant, Inch'Allah. Après, يجي objectif آخر. justement انت منولو شويه لو كان نقول لك حالي روزيت انت. Non mais on est pas... Je suis pas là pour parler d'individualité. Non, ماشي pour parler d'individualité ولا نقول لك دار ولا ما دارش. فوالا البالون ديال واش دار مع ليكيب ناسيونال كيفاش انت كنت اكس جوور ومديت ليكيب ناسيونال وكم عاش وقته
Monsieur Ali Lodzik عاش وقته كيما عاش وقته الشيخ سعدان مع l'équipe nationale كيما j'ai connu plus de 5-6 sélectionneurs. بركا c'est le passé c'est le passé. الواحد يشوف لقدام ان شاء الله sans trop commenter ce qui s'est passé ce qui chez les fêtes. ان شاء الله الواحد يشوف لقدام ان شاء الله و يعني نتمناو كل نجاح ان شاء الله للمنتخب تاعنا والسوايع اللي يجيو ان شاء الله خير من اللي فاتوا. justement انت ضربت جوزت بيريود كبيره في ليكيب ناسيونال لونترينور كي فوزا ماركي في ليكيب ناسيونال. Je l'ai dit dernièrement et je pense que les gens ils l'ont su. Cheikh Saaden c'est quand même quelqu'un qui a marqué de son empreinte notre football. Donc c'est un monsieur que je respecte énormément et que j'apprécie beaucoup. Et je pense que c'est quelqu'un qui a fait des choses très importantes pour le pays. J'ai vraiment pris ma dimension de joueur et d'homme. C'est Bochum, c'est en Allemagne. Je suis resté le plus longtemps et je garde des souvenirs impérissables là-bas. justement انت لو كان زيدوا ثاني تنهضروا كاين الحاج روراوا الحاج فوالا كنقول لك الحاج. Le Haj, c'était un président très dévoué pour la fédération. Il a fait du très bon travail. Et j'espère qu'il profite maintenant très paisiblement avec sa famille dans un rôle un peu différent de ce qu'il a pu avoir en tant que président de la fédération. Non, je pense qu'on ne vit pas dans les groupes. On ne vit pas dans le groupe de l'équipe de France pour savoir ce qui se passe. Non, je parle de la société. Karim Benzema, il a fait de très grandes choses avec le Real Madrid. Là, c'est dommage qu'il soit pas à la phase finale à la Coupe du Monde. Après, c'est encore déjà que c'est compliqué de commenter notre actualité à nous au niveau de l'équipe nationale. Je me permettrai pas de commenter l'actualité des autres équipes nationales. Non, même pas, je ne vais pas commenter ce sujet. C'est passé pour moi, on en a parlé, reparlé. Je pense que c'est plus le moment d'en parler maintenant. امو كنقول لك صدراتها هذا ما كان. صدراتها كبرت فيها أنا. كبرت فيها رحت قريت فيها mes premières classes. Donc c'est mon village auquel je reste très attaché. Et j'y retourne quand je peux. Donc c'est très important pour moi les racines. كريم زياني. Karim, c'est un joueur qui a fait beaucoup pour l'équipe nationale, qui est encore suit l'équipe nationale. Il m'a dit encore hier, je l'ai eu au téléphone, il était très triste de la défaite contre le Cap-Vert. Et j'espère qu'il va faire une belle saison, Inch'Allah, cette année. Il a fait une belle saison avec nous à Orléans. J'espère qu'il va faire une belle saison, ce qui devrait être sa dernière saison avant d'entamer ses diplômes d'entraîneur.